Rɛy ca̱rda kä Nuääri ŋäc kɔn wut kɛl mi cɔal i̱ Padiɛt Gakgak dɔ̱ŋ dee riɛn i̱ kui̱c kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ gua̱a̱th mi bi rɔɔdu liɛŋ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa kɛ kui̱ Padiɛt Gakgak. Padiɛt Gakgak ɛ ŋa? Padiɛt Gakgak beni. Padiɛt Gakgak ɛ wut Nuääri mi bum kɛ gua̱a̱th ëëdan. Padiɛt Gakgak ɛ wa jɛn ram kɛl ëëdan ëë jiɛn kä Bentiu cu ben ni ro̱l Ji̱kɛny kiɛ kui̱c Kɛny a caŋ. Mëë ci Padiɛt Gakgak mëë cɛ jiɛn, Padiɛt Gakgak thilɛ kuän mi cam ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ bendɛ. Duŋni ɣöö la kuän la ja jekä kä macdan cɛ dɔp. Mac mi cɛ dɔp bɛ tekɛ ni̱n waŋɛ, waŋɛ juac kɛnɛ jɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bɛ tekɛ ley ti bi li̱w thi̱n ce̱tkɛ muk, thi̱i̱l, pɛri kɛnɛ ley diaal kɔ̱kiɛn. A jɛn gua̱a̱thdan la mi̱eth la kula jekä thi̱n bɛ kɛ jek ɣöö cikɛ li̱w bɛ kulɛ mi̱th thi̱n kɛn ley tɔ̱ tin ci li̱w rɛy mac. Padiɛt Gakgak mëë cɛ mun mi gɔaa cɛ jɛ jek cɛ ŋa̱c ɛ mun mi mun mi gɔaa lo̱ŋ cu rɛydɛ guic kä thil ram ti thi̱n cäŋ ram mi tɔt. Mëë cɛ go̱r ɣöö to̱ jɛn bɛ lo̱c jɔk bɛ lo̱c ni kä Bentiu. Mëë cɛ lo̱c jɔk kä Bentiu jɛn ŋäcɛ ram kɛl kä ruaadɛ mi ŋa̱thkɛ kä luäthkɛ ɛ Nuääri ɛn wi̱ni. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cɛ wä kä Lat Jɔr di yan cɛ Lat Jɔr jiök i̱ Lat Jɔr tëëkɛ mun mi gɔaa mi cä jek kɛ jɛn ji̱ ramdan ɛ ŋa̱thɛ mi dee nɛmɛ dee jɛ rialikä kiɛ dee mɛndan ɛn go̱o̱rɛ dee la läth dee jɛ la läth. Ŋa̱th ɛn ji̱n kä ruaadu kɛ jɛn ji̱ ramdan ɛ ŋa̱thkɛ Nuääri. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Padiɛt Gakgak cu jɛ cu lat Lat Jɔr ni kɛ pekdɛ kɛɛliw. Padiɛt Gakgak a ram kɛl mi bum ɛlɔ̱ŋ rɛy Nuääri mi ci ciaŋ mi gɔaa cɛ nyuɔ̱th Nuääri kä jɛ ramdan ɛn nyuɔ̱th ɣöö to̱ dee na ben kui̱c Kɛny a caŋ kä Eastern Ji̱kɛny. Padiɛt Gakgak ɛ jɛn story dɛn ɛmɔ kɛ gua̱a̱th mi cɛk cɛk ban ruacni kɛ ti kɔ̱kiɛn banɛ kɛ lɛni liŋ.